El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Noqa punku kani nin Dios Tataman chayanapajqa nin Jesucristo. Kaymanta parlarisunchis, ya? Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Noqa punku kani Dios Tataman chayanapajqa nin Jesucristo. Entonces, si qan hermano o si qan amigo, si qan oyente, munanki Dios Tatata rejsiyta, munanki Dios Tata llajtaman chayayta, chayman chayanapajqa uj punku tiyan. Pitaq chanta chay punku? O pitaq chayan? Jesucristo. Si qan hermano, qhesachanki kay Jesucristota. Y qhesachanki chay k'ullkuñanta, que kay k'ullkuñanqa Jesucristo. Si chay punkuta, si chayanta qhesachanki, entonces, imamanta parlawanki Diosmanta? Mejor ama oqharichu Diospa sutinta. Chayrayku Diosninchis nerqa, ama sutiytaqa qhasipajqa qankunaqa oqhariychejchu. Imajtintaj Dios nisarqa chayta? Muchas veces, hermano, kaypi aplazakun maypichus kashan iglesia sabatista. Payqa ma creenchu Jesucristopi. Payqa creen Diospi. Pero imaynatataq chayanqa Diosman si mana creenchu, hermano, chay churinpi, pichus kashan Jesucristo. Yachanchis ñuqanchis pikunachis kanchis, evangélico cristianos, ma creenaykitian solamente Diospi o Espíritu Santopi o Jesucristopi. Bibliaqa parlan chay kinsamanta que kasqankuta Trinidad. Imaniytataq munan Trinidad? Trinidad niyta munan kay kinsaqa uj ruwayllata, uj llank'ayllata, uj piensayllata ruwanku. Entonces, imaynatataq qan niwaj, noqaqa ma creenichu Diospi, noqaqa creeni Espíritu Santopi, noqaqa Jesuspi creeni. Chay pasasarqa igualito bautismopi, maypichus Pedro, apóstol Pablo, chayta confundikunku también mayska pastores ninku, Jesucristo sutinpi bautizakuna. Chaypi pay nisharqa, imajtintaj ma bautizakunkichikchu Jesucristo sutinpi, pero pitaq chayta nisharqa? Solamente Pedro. Pero manaraj Pedro parlashajtin, Jesucristo, Lucas, San Mateo, Lucas, San Juanpi, hermanosnin ima nisarqataj? Después que maypachachus prepararqa discipulosninta, apostolesninta ima nerqataj? Kunanqa ña wakichisqaña kankichej, riychej, tukuy kay munduman, tukuy runaman willamuychis kay evangeliota. Noqa imatachus yachacherqaykichej, riychis kunanqa chay kikillantataj willamuychis nisharqa. Pichus creej kay palabraypi, pichus creej noqapi, porque kay palabraqa paypata, pichus creej noqapi, y bautizakunqataj nerqa, salvasqa kanqa. Qankuna imaynatataq bautizankichej, ajinata bautizan. Pitaq kayta nisharqa? Kikin Jesucristo. Dios Tataq sutinpi, Dios Churik sutinpi, y Dios Santo Espíritu sutinpi. Mana ñaw Pedrochu ñawpaqta parlasharqa Jesusmanta, sinoqa primerota parlasharqa Jesús. Amén, hermano. Pi kawsan sutinman makiykiwan t'aqllarikuy, simiykiwan hatunchay. Entonces, hermano, kaymanta parlarisunchej. Amén. Si qan munanki, hermano, Dios Tatata rejsiyta, hanaq pachaman, kay kinsa kaq cieloman, kunitanqa uj kashanchis uj cielopi, iskay kaq cieloqa phuyuspata, kinsa kaq cielota jakay rikunki, hermanosniy, qhawarinki, hermano, azul pacha karishan, chay patapi kashan kinsa kaq cielo. Pitaq chaypi kashan? Rey de reyes y Señor de señores, el alfa, el omega, el principio, el fin. Pitaq chay sutikun? Dios Todopoderoso. Repite y noqawan, Dios Todopoderoso. Chaypi kashan Diosninchej. Y munanki, hermano, chay kinsa kaq cieloman chayaytawan manachu munanki? Entonces, imata ruwanayki tiyan? Jesucristo nisunki, noqa punku kani. Dios Tataman chayanaypajqa nisunki Jesucristo. Entonces, si qan munanki Dios Tataman chayayta, kay kinsa kaj cieloman, creey Jesucristopi. Y payta creesqaykiraykutaj, payta qhatisqaykiraykutaj kay pachapi, entonces Tata Dios nerqa, Jesucristollataj nerqa, noqa jamusaj, kutimusaj, iskay kaj cielokama, phuyuspatakama, chaymanta noqa nin wajyasaj munasqasniyta. Pitaj munasqa warmis? Qankuna ari, munasqa iglesia, munasqa esposa. Noqanchis kanchis, mana kay tawa perqachu, kay tawa perqasqa quedakapunqa. Entonces nin ñoqa jamusaj, uj ñawi ch'ilmiypi nin oqharikapusqaykichej. Maypichá noqa kashani, chayman kutimuspa noqa qankunata pusasqaykichej, noqawantaj wiñaypaj kawsanaykichejpaj, nin jaqay punku, jaqay yan pichus karqa Jesucristo. Makiykiwan t'ajllariy, simiykiwan jatunchay kawsaj Tata Diosta, aleluya. ¿Entiendesanki, verdad, hermano? Entonces palasunchej, noqa punku kani Dios Tataman chayanapaj nin pi? Jesucristo. Entonces, hermano, chaypi descubrisunman llullasta. Chayraykutashá Bibliaqa nerqa, uj sach'ataqa poqoyninpi rejsinki. Uj falso predicadortaqa poqoyninpi rejsinki. Apagáis, por favor, celulasniykichejta. Prohibido kay ukupi celular. Parlakuqchu hamunki imata. Apagay, hermanoy, celularnin. Noqa maypis kashanpi celular. Qankunawan kuska ayunopi kashani. Lo que pasa que, hermano, oficinaypi manchayta noqaqa Bibliata ari khamurarimuspaña uraykurimuni. ¿Eh? Q'ayapaj listo kashan tercer turnopi qhararinaypaj kay misk'i palayninchis castellanopi, manaña qheshwapichu palaris. Kunan qheshwapi palashani. Tercer turnopi q'aya kutipusaj, hermano, castellanista. No sé hablar quechua. Ahora, hermano, no hablo quechua. Habla, no habla castellano, ahora sí hablo quechua. Así. Entonces, uyarichis, hermanos, chaypi rejsisunchis, hermano, chay falsos predicadoresta, chay falso yachachejkunata. Bibliapi parlallantaj chaykunamanta. Chaytataj nerqa Bibliaqa, poqoyninpi uj sach'ataqa reparankichis. Ajinallatataj nin poqoyninpi reparankichej pikunachus nin palabrayta willanku chaykunamanta. Amén, hermano. Excelente. Chayrayku ama qan, hermano, runapi anchata atienekuychu, ni pastorpi ni ima. Sumajta atienekuy pastor de los pastores Jesucristo y sumajta atienekuy, hermano, palabranpi. Chaynejtaqa, hermanosniy, siempre cheqan k'aspi allinta poqoyta qallarinki. Qan y noqa. Amén, hermanos. Kunan yachanchejña, yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Noqa punku kani Dios Tataman chayanapaj nin Jesucristo. Tumpitata kunan explicarisqaykichej chay punkumanta. ¿Ya? Qhawari, kay yupaychana wasiman yaykumunapaj, mashkha punkus tiyan yaykumunapaj? Iskaychu, kinsachu, mayk'a punkus tiyan? Ma, noqa tapushayki, mayk'a punkustaq tiyan yaykumunapaj kay ukhuman? Yo creo que uj punku kashan yaykumunapaj, uj punkutaq kashan llojsinapaj. Entonces, Ma kayllamantachu Tata Dios parlan, wasiykimantapis parlallantaj. Wasiykiman yaykunaykipaj, primer wasiyki ukhumi yaykunaykipaj uj punkulla tiyan. Tal vez chay ukhupi cuartos dividisqa kashan, pero chay wasi ukhuman yaykunaykipajqa uj punkulla tiyan, ichari manachu? Ma ashkha punkustachu ruwaykunki? Uj punkulla. Kunan tapurikusunchej. Arcajtarí mayk'a punkusnin kapurqa? Cuando Noé ruwarqa arcata, mayk'a punkusnin kapurqa? Uj punkulla karqa. Mana kayqa casualidadchu Bibliapi, hermano, que parlan Diosninchej y Jesucristo. Ña jaqaymantaña Dios yachachisharqa, incluso Noeman nisharqa, Noé, uj arcata ruway. Arcaqa significan también yupaychana wasi, tantakuna wasi, ajinata nisharqa. ¿Eh? Entonces, hermano, t'ukurisun tumpitata, ¿ya? Tumpitata, hermano, explicarisqaykichej kay punkumanta. Maypachachus Tata Dios nerqa Noeta uj arcata ruwananta, chay arcajtataj karqa uj punkullan. Chay punkunejta yaykunanku karqa tukuy pikunachus salvakuyta munajqa. Icharí manachu? Imaraykuchus Tata Dios nerqa Noeman, noqa parata parachimusaj kay jallp'a pataman nispa. 40 p'unchaykunata y 40 tutakunata noqa parachimusaj nisharqa Diosninchej, mana Jesucristochu. Tukuy runastaj mana uyarejllapis tukurqankuchu chay parlayta. Kunanpis kikillantaj kashan kay pachapi kawsaj runaqa manallataj munanchu uyariyta chay punkumanta uchayanmanta, pichus chay punku pitas chayan Jesucristomanta. Entonces, interesante, ¿verdad? Entonces, hermano, Noé chay llajtata salvaj risharqa. Porque yacharqa Noé de que Dios castigananta chay llajtata. Imawan castiganan karqa? Parawan. Entonces, Noé nisharqa, yanapawaychis ari ruwayta uj arcata. Pero kay arcaqa uj punkullayoj kanqa. Pillapis chay punkunejta yaykojqa salvakunqa chay yakumanta p'ampasqa kananmanta. Ahora, mana kay punkutaqa pi runallapis yaykunqachu nisharqa uj parlaypi Noé. Noé nisharqa pikunachus creenkichis kay parlasqaypi, porque mana noqa kikiymantachu kaytaqa parlashani nerqa Noé, porque Tata Dios niwan kayta qankunaman ninayta. Kunanpis hermanoy, mana noqa kikiymantachu kayta thawtispa parlasyayki. Kayta nisunki Tata Dios. Porque yachan hermano Jesucristo Dios ajllayta profetasninta, michijkunata, pastoresta, a través chay simintataj nerqa Dios noqa parlasaj simiyniykikta kay llajtaman. Si kay llajtachus nin kay llajtapi runas tiyakujkunachus uyariwanqanku kay palabra nisqayta chayqa, entonces qallarenqanku salvakuyta nisarqa. Pi kawsan sutinman. Entonces kay Noé palasharqaña uj punkumanta. Entonces Noé nerqa yanapawaychej ruwayta. Entonces runaqa mana uyarejllapis churakurqachu. Kunan tapuriyki qanta, cuando evangelio predicakun, parlanki Jesucristomanta, chayanmanta, que Jesucristo kasqa chayan, Jesucristo que kasqa uj punku, Jesucristo kasqa janaj pachaman chayanapaj, kasusunkuchu? Tapuriyki, kasusunkuchu? Kasusunkuchu wawasniyki? Kasusunkuchu allchisniyki? Kachusunkuchu, kasusunkuchu nietosniyki? Kasusunkuchu chay runamasisniyki? Mana uyarejllapis churakunkuchu. Sonserasniykichej parlashawankichis. Chari? Pero yachanku de que paykuna qanmanta astawan yachaysapa, yuyaysapas kanku, pero chay yuyaysapankuwan, chay yachayninkuwan maymantaj ripusanku. Uyariwaychis. Cuando Jesucristo jamorqa, mana sumaj yachaysapa runaschu Jesucristota qhatikurqanku, sinoqa campesinos. Kunanpis hermano qhapaj runaqa ñak'ayllata salvakunqa. Astawan salvakunqanku campo runa. Qhawariy kaypi puro campo runas kasanchej. Kunitan q'ala runasqa imaninkutaj? No es importante el ayuno. Si hacemos ayuno, mejor vamos a tomar un juguito porque si no nos va a hacer hambre, dicen los hipócritas. Entonces, cuando Jesús predicashajtin, hermano, makarqachu sumaj yachaysapa runas. Chayrayku Jesucristo nerqa, ay qankunamanta fariseos, escribas. Imanitataj munan fariseos, escribas? Yachaysapa paykuna yachasqankuman atinikurqanku. Chayrayku nerqa, pitaj kay runa carpintero wawan kaypi parlashawanchis kay tonterasninta nerqanku. Tal vez qantapis ajinallatata nisun, ima yachasqaykita qan kaypi willashawanki, ni siquiera estudiarqankichu. Listo, chaywan ch'inyarpachisunku. Pero qan ama ch'inyakuychu, sigue oqhari de que punku, de que yanqa kasqa cieloman chayanapajqa Jesucristo. Makiykiwan t'ajllarikuy, simiykiwantaj yupaychay. Entonces, hermano, mana runa uyarerqachu, hermanosniy, Noeta. Kunanpis kikillantaj. Icharí manachu. Pero ujllata, hermanos, para paramorqa. Y yakutaj qallarerqa kay pachaman junt'aykamuyta. Ima aterqankuchu hermano ni pi? Qhawari, uyariychis hermano. Chay pacha hermano ni uj runa tapuriykichis ñoqa qankunata. Karqachu uj runallapis hermano chay arcaman yaykoj? Fuera de Noé, fuera de Noejpata wawasnin, ususisnin karqa, fuera de eso, karqachu uj runallapis salvakoj? Qué tremendo, che. Y kunanrí cuando Jesucristo hamunqa, kanqachu ujllapis salvakoj? Alguna vez kay t'ukurinki? Ma karqachu ni uj runa. Y Noé mayk'a watata predicarqa. Y 120 añospichu ni uj alma ganakunman karqan. Porque runaqa qosqa kasharqa vinoman, machakuyman, alcoholman. Kunan tiempopis kikillantaj, verdad? Ichari manachu? Y may chhika cristianos evangelio kaspaña antojakuspa kutiripullankutaj mundoman, verdad? Chhapukapullankutaj. Qué triste. Entonces, hermano, qhawariychis, kay palabra es muy importante t'ukurinanchis. ¿Sabes que Noé kay chhika watapi, hermano, arcata tukusqa? Y ni uj salvakorqachu. Solamente Noé y wawasnin. Chay ocho personas, nada más. Más bien, runa salvakunankumanta pi salvakorqa? No importa, ladoykipi kachani, tal vez animal nisunku, ma importanchu, qan animal salvakunki ni. Tal vez hermano mana yachasqaykirayku nisunku, qan sonso burro kanki. ¿Sabes qué? Kay burros yaykurqanku arcaman. Y paykuna salvakurqanku y disfrutarqanku, hermanos ni. Ajinatataq qankuna humillasqa kankichis, hermano, pero disfrutasunchis, hermano, wiñaypaj wiñaynintinpaj kawsayta janaj pachapi Jesucristowan. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Ladoykipi kajta ni, ama puñuychu, esto está buenísimo, dile, esto está buenísimo, ama puñuychu. T'ukurishawanki, pastor, ni t'ukurishani de verdad. Y sabes qué, hermano, ni pi yaykorqankuchu kay arcaman, solamente Noé y kay pusaj wawasninwan, paypiwan karqanku pusaj. Animalestaj yaykorqanku nin parejitas, uj wallpa, uj gallo, uj burro, uj burra. Kusikuni hermano burro nisqanman, noqatapis unay ñoqanku, imata kay burro predicanqa, sonso, ni estudia yachanchu. Na ve, pero kayqa kaypi kay burro kashan, apananpaj kay palabrata, burro kasqani hermano, palabra q'epinaypaj, porque burroqa q'epita q'epin ch'insitumanta, ichari manachu? Noqapis ajina ch'insitumanta rini hermano, kay cargata apani, willamuni tukuy runaman. ¿Para qué? Kay yanta rikuchimuni, chay pichus kasqanta chayan, pichus kasqanta punku, y sichus kay yanta pi qhatinqa, pichus kay punkunijta yaykunqa, y chay yanta purinqa, entonces ari, wiñay kawsayta tarinqa, hermanosniy. Fuerte aplausos. Chayta apananchispaj churasqa kanchis. Entonces ni uj runa hermano salvakorqachu. Y para de repente jamorqa hermanosniy. Ichari manachu? Kunan cieloman yaykunapaj uj punkulla tiyan, uj yanlla tiyan, igualito. Kay pachapi runaspataqa ashkha diosninku, noqanchpataqa uj Dioslla. Kay pachapi runakunataqa ashkha diosninku, ichari? San Martín diositunku, Guadalupe diositunku, Tata San Pablo diositunku, Barbaras diositunku, Bombori diositunku. Runaqa ashkha dioskuna ruwakun, ashkha yankunata ruwakun. Pero noqanchispaj, pikunachus uj día nerqanchis, Señor, qhatisqayki, uj punkulla yaykuj kanchis, uj yanlla tiyan, y chaytaj chayachiwasunchis wiñay kawsayman. Ciertamente kay punkuta yaykunapaj chay yanta puriyqa ma facilituchu, pero Tata Diosllataj nerqa, pikunachus kay k'ullku punkunejta yaykojkunaqa kallpakuychis. Abraza hermanoykita. Kallpakunanchis tiyan. Imaynatachus uj warmi wawata paqarichikananpaj sapan kallparqa, ¡ah! Ma ni mayqen ni, ni qan qosan kaspa kallpayserqankichu, chari? Chay warmik sapitan kallparqa, ¡ah! Anki makiykimatapis p'atasurqa, pero sapitan kallparqa. Chay wawata t'akamunanpaj. Ajinallatataj sapojninchis hermano, kallpakunanchis tiyan, si munanki Tata Diosman chayayta. T'ajllarikuy chay kawsaj Tata Diosman. ¿Entiendenki, hermanos? Kunantaj yachakusunchis chay tumpitata, hermano. Tumpitata explicariykichej chaymanta. Kunan astawan palabra imaniwasuntaj kaymanta. Bibliaqa parlanchu manachu? Número uno, yachakuy uj. Yachakuyqa kashan, ñoqa punku kani Dios Tataman chayanankupaj, nin Jesucristo. Chay yachakuy kashan. Noqatachus nin rejsiwankichejman chayqa, nin Jesucristo, Tataytapis á rejsillankichejtaj. Nispa nerqa Jesucristoqa tukuy runasman. Uyariychis kayta, yachakuy. Yachakuyqa kashan, ñoqa punku kani Dios Tataman chayananpajqa, nin Jesucristo. Noqachus nin, ñoqatachus rejsiwankichej chayqa, nin Jesucristo, entonces Tataytapis á rejsillankichejtaj, nispa Jesucristoqa tukuy runasman kay pachapi kawsashaspapis yachacherqa. ¿Eh? Y noqanchispis kunan chay Jesucristopi creesqanchisrayku kikillantataj ninchis, hermanoy, chay mana kaj yanmanta llojsimuy chay k'ullku punkuman. Yaykuy chayta, yaykuspa ima nishanchejtaj, kay sonqoykita kichariy nishanchis. Y sonqoykita kicharispataj creey kay palabrapi y simiykiwantaj confiesay de que Jesucristo kasqanta el único suficiente Salvadorniyki. Ay, t'ukuriymanrajchá por ahí qosay sajmaspa kutirpachimuwanqa entregakojtiy, piensarinki ajinata, ¿no ve? Porque supayqa mamunanchu, hermano, chay k'ullku punkunejta yaykunaykita, nitaj chay yanta thaskiykunaykita mamunanchu. Chayri manachu? Chayrayku católico runaqa nin, chantalla ya. Q'aya jamusaj ya. Q'ayaqa ni jayk'aj jamunchu, chayamunchu. Chayri? ¿Por qué? Porque kay pachapi kasan sajra supaypaj angelesnenqa chayqa nisunki, ama riychu, amaraj riychu, vela phukusmanqa ama riychu nisunki. Tukimata yuyayniykiman churamun. Y chaynejtataj sigue juchurishanki qanqa watas y killas y wañuypis chayaykamushasunkiña. Si wañunki mana Cristowan chay, ay qué triste, ¿verdad? Entonces chayrayku, ahora, imanintaj libro San Juanpi, 14, 6 al 7, imanintaj? Pitaj kayta palasharqa kikin Jesucristo. Palarisunchis, San Juan 14, 6 al 7. Kay jinata nin, uyariychej, Tata Diospa sutinpi, Dios Churej sutinpi, Dios Santo Espíritoj sutinpi, kay jinata nin Tata Diospa palabran kay tardepi, kay ayuno patapi. Leerisaj. Jesustaj kuticherqa tapukojkunaman. Ashkha runa tapukusharqanku. Uyariychis kayta. Jesustaj kuticherqa, Noqa llankani, cheqa kajtaj y kawsaytaj. Mana pipis Dios Tataman chayayta atinchu, mana noqanejtaqa, nispa nisharqa Jesucristo. Bien claro chayqa. Jesús dijo, yo soy la puerta, dice, el camino que lleva a la vida eterna. Versículo 7, imanintaj? Noqatachus rejsiwankichejman chayqa, uyariychis, Jesús kayta palashan. Ñoqatachus rejsiwankichejman chayqa, nishan Jesucristo. Tataytapis rejsillankichejtaj. Kunanmantapacha payta rejsinkichej y rikunkichejtaj, nisharqa Jesucristo. Qué interesante. Ahí está. Mana hermanosníy noqanchisqa Diosta oqharikuspachu Diosman chayarpasunchis cheqetanta, difícil. Kayta nishasunki Jesús, hermano. Uyariwaychis pikunachus a través por las redes sociales, a través también por YouTube uyarinkichis kay mensajeta, kay yachachiyta uyariwaychis. Pajtataj qanqa munasawaj Dios Tataman cheqetanta chayarpayta, mana creespa Jesucristopi. Mana qhatispa Jesucristota. Chayrayku ujtawanpis nisaj, Jesús kuticherqa, noqa llankani nispa nisharqa Jesús. Cheqa kajtaj, kawsaytaj nisharqa. Mana pipis Dios Tatamanqa chayayta atinchu nin, mana noqanejta nispa Jesucristo willasharqa, yachachisharqa tukuy runasman kay pachapi kawsashajtin. Porque kay palabraqa manaraj janaj pachaman, manaraj chakatakushajtin k'aspi cruzpi, ña kay palabrasta kikin Jesucristo willasharqaña runasman. Y runasqa nisharqanku, noqayku munayku Diosta rejsiyta. Y chaytataj Jesús kutichin versículo 7pi. Noqatachus rejsiwankichej chayqa, nisharqa Jesús. Uyariwaychis kayta nisharqa. Sichus qankuna noqata rejsiwankichej chayqa, entonces uj palaypi nisharqa, Tataytapis rejsillankichejtaj. Ahí está. ¿Eh? Kunanmantapacha nin, payta rejsiyta qhati rejsiychej y rikunkichejtaj. Mashkhas munankichej rejsiyta Tata Diosta. Mashkhas munankichej hermano rikuyta Tata Diosta. Pitaj punku kasqa? Pitaj yan kasqa Diosman chayanapaj? Ama chayta qonqapuychu, t'ajllarikuy makiykiwan simiykiwan jatunchay. Gracias Jesús. T'ukurinchis no ve k'achituchu manachu kay yachakuy. Ujinatapunitaj pastorqa yacharichin, ichari? Ujinapunitaj yachacheyqa. Entonces creeni que chaypi qankuna reparawankichis kay pastorqa ari preparakun sumajta palabramanta. Chari manachu. Ahora, kunan uj matrimonio ukhullapi tumpitata t'ukurisun kay rijch'anachinata churasaj uj matrimoniomanta. Ya? Tapurisaj hermano Fabianta. Hermano Fabián, hamuy kay ñawpaqeyman, por favor. ¿Ya? Algún momento pay casadakonqapuni. Ma creenichu, hermano Pablo hina quedakunanta, ¿no? Tal vez Pablo punis kashanman yachanichu, pero yo sé que algún día kay joven casadakonqapuni. Pero munani tapuriyta kayta kay jovenman. A ver. Igualito kashan rijch'anachina cieloman, igualito kay rijch'anachina. Uyariwaychis. Hermano Fabián, tumpita kayman k'askaykuriman rikukunaykipaj. Hermano Fabián, kayta tapurisqayki. Yo sé que algún día qan joven casadakunki. Pero ¿qué tal kan uj hermanita qanta munakuyki nisunqa? Chay hermanitataj chhiqitanta tataykiman rispa presentakunqa y ñoqa kay wawayki Fabianwan casadakusaj nispa. Imayna kanman chay? Mana valejchu kanman. Aceptallawajchu? Ma. A ver, noqa qankunata tapurisqaykichis warmis casadas. Pikuna qankuna hermano sueruykichisman chhiqitanta nerqankichis, tatay, kay wawaykiwan noqa casadakus nispa. Qué vergüenzacha kanarqa ari kay warmiqa presentakunanta ajinataqa. A ver, tapuriy warmiykita. Kunan tapurisqayki. Pitaq chay warmita presentarqa? Ahora, si qan hermano Fabián munanki chay hermanitawan casadakuyta, hermanitachu presentakunan tiyan o chayri qanchu presentanayki tiyan tataykiman? Ñoqa presentanay tiyan. Ima nispa? Kay warmiwan casadakusan nispa. Ahora, pitaq esposonchis ñoqanchispata? Biblian explican, pitaq esposo ñoqanchispata? Porque Jesucristoqa kashan soltero. Mana casadakunchu. Chayntataqa iglesiata oqharikaponqa, chay kashan iglesia, novia, paywan casadakunan kashan. Imaynatachus no ve cuando qan alguna vez seguramente casadakuspaqa siempre citarinki-punichá mayllamanpis icharinichu. Amén, pastor. Claro. Yo sé que qanpis citarirqanki chay urpilaykita munasqaykita chaypi chukusan qanwan kuska. Ajinatataj Tata Dios hermano citasasunki iskay kaj cieloman tinkunanchispaj chaypi. Chaypi tinkusunchis Jesucristowan. Y chaymantatajrí mayman pusawasunchej? Tatanpaj wasin. Primerota pay citan espos warminta, citanakunku, palanarikunku, munakuykipuni, casanakusunpuni. Ya nin. Entonces tal día presentasqayki tatayman nin. Ya, chaywan conforme noqapis astawan kasaj nin, ninkichari warmis nichu. Entonces kikillantaj hermano. Si Cristo hermano hamuspa kay phuyus patakama, chayman oqharikapusunchis ñoqanchis y chaypitaj tinkusun Jesucristowan, pichus kashan esposo noqanchispata y paytaj recién presentawasunchis tatanman. Pitaj kashan tatan? Dios. Ima nenqataj? Kayqa kay esposa, kayqa kay iglesia, creerqa noqapi, que karqani k'ullkuñan y karqani chay punku. Y chay punkuta yaykumunku y creerqankutaj yampi que ñoqa kasqayta, kunantaj qantapis tatay rejsillasunqankutaj kay wawasniy. Fuerte aplausos a Cristo. Ahora, cuando tataykiman presentanki hermano Fabián y tataykiman nisunqataj. Casadaykuchisqayki Fabián niykunanqa. Ripullayña. Igualito. Igualito, hermanosniy. Hanaq pachaman chayachiwasun Jesucristo. Y chaypitaj Tata Dios nillanqataj kunanqa yaykusunchis kinsa wata kuskanninta chay bodas del Corderoman. Ahí está. Si munanki hermano, Janaj pacha llajtata rejsiyta Diosta? Chayman chayanapajqa Jesucristo kasqa punku y Jesucristo kasqa yan. Entiendenki kunan, hermano, verdad? Entonces kunan, imaynatá qampis, hermano, mana Jesucristota rejsispa, ay, Dios manoqa ripusaj ninki? Y Jesucristotataj despreciashanki? Imaynatataj kunan qan warmi ninki, ay, suegroykita casatakuspa kay, kay qhari wawaykiwan, pero nitaj qhari wawanta despreciashanki, ujwantaj traicionashanki? Imaynata casatanki? ¿Ah? Porque kanku ajina warmis también. Interesante kay yachakuy, ¿verdad, hermanos? Entonces, hermano, Dios tataman chayanapajqa punku kasqa Jesucristo, yan kasqa Jesucristo. Y chaytata nisharqa, sichus qankuna noqata entonces kunan rejsiwankichej chayqa, entonces tataytapis rejsinkichis. Jesús nisharqa. Amén. Qué interesante, ¿verdad, hermanos? Entonces, hermano, ama chayta qonqapuychu. Yuyayniykipi sonqoykipi kachun de que punku kasqanta Jesucristo, de que yan kasqanta Jesucristo, de que salvación kasqanta Jesucristollapi. Mana kanchu astawan waj sutipi uj salvación runapaj jaywasqa kananta kay pachapi. Amén, hermanos. Pi kawsan sutinman. Y a su nombre le damos gloria al Pitaj kasqa chay punku? Pitaj kasqa chayan? Mashkhas munankichis Dios tataman chayayta? Creey chay punkupi, creey chayampi Jesucristopi. T'ajllarikuy makiykiwan, simiykiwan jatunchay. Ladoykipi kajta niy, kunan entiendenkiña, verdad? Kunanqa niy, garrapata jina ch'ipaykukuy ari chay Jesucristomanta. Amén. Imaynatachus garrapata ch'onqan hermano chay yawarta kawsananpaj, ajinata sumajta ayunay oray, sumajta ch'ipaykukuy hermano Jesucristoman, entonces kawsanki wiñaypaj Jesucristowan. Chay garrapata jina. Interesante, ¿verdad, hermanos? Iskay kaj yachakuy. Yachakuyqa kashan ñoqa punku kani Dios tataman chayanapajqa nin Jesucristo. Chay kashan yachakuy. Iskay kaj yachakuy. Jesús nerqa, noqa punku kani. Noqanejta yaykojqa salvasqas kanqanku. Noqarí jamuni nin kawsayniyoj kanaykichejpaj nispa nerqa Jesucristo tukuy runasman kay pachapi kawsajkunaman. Pero runataj ma kasorqachu. Kunanpis kikillantaj. Imanintaj Bibliapi kay iskay kaj yachakuyninpi kicharisunchej? San Juan librollapitaj kichariychej. Libro de San Juan, jatun kaj taqaynin chunka, juch'uy taqaynintaj isq'onmanta hasta chunka ch'inininkama ñawirisunchis. San Juan libropi kichariy. Libro de San Juan capítulo 10, verso 9 al verso 10. Uyariychis, leesaj, uyariychis. Si kan anotetuyki, mejor anotakullayña. Chayrayku jamunaykipuni tiyan. Cuando pastor predicanqa, siempre niykipuni, mochilitaykipi ama faltachunchu cuadernituyki, bolígrafo, aceitiyki, trapituyki, ¿no ve? Chay kanan tiyan mochilitaykipi Jesuspatapis wayaqan karqa. Palabra, aceite, cuadernituyki, chaypi hermano lápiz, ¿sí? Es como si fuera jamushawajpis hermano yachakuj wasiman jina, cuanto más qan kayman jamushanki. Chayqa ma faltakunan tiyan, ni qharipi, ni warmipi, ni pipi. Amén, hermanos. Uyariychis kunan leesaj. Noqa punku kani nin Jesucristo. Noqanejta yaykojqa salvasqa kanqa nin Jesucristo. Yaykojtataj nin llojsejtataj q'omer pastosta tarenqa. Uyariychis, kaypi ma nin Tata Dios. Noqa punku kani nin Jesucristo. Noqanejta yaykojqa nin salvasqas kanqanku. Amén, hermanos. Mashkhas munankichis salvakuyta. Porque jamonqa kay pachaman ñak'ariy, hermanos, niy rikunkichis, hermano, imataj pasashan. Tumpitata t'ukurina, chayrayku Diosmantaqa ama burla ruwakunachu, nitaj Jesucristomanta burlata ruwakunachu. Qhawariychis, hermano, kay semanasllapi, jaqay Brasil suyupi, San Pablo cheqanpi, imaynatataj burlakunku, hermano, Jesucristomanta. Pichus chay burlakudor chay comparsapi tusurisarqanku. Hermano, uj choquepi wañun, ni cuerponpis rikukunchu carbonizado. Machayllachu. Tata Dios ima nerqataj? Ñoqamanta alqorakunkichej, noqamanta phiñakuyniy jamonqa tukuy kay mundoman nerqa runajpa patakunaman. Casi kayqa para, hermanos. Imaynatachus kay Noejpa tiemponpi casi ajinata para taparparin San Pablo Brasilta. Ladoykipi kajta niy, Cosachu kashan alqorakuy? Cosachu kashan, hermano, k'ancha phuku, hermanos, niyta? ¿Cuántas veces ñoqanchista, hermano, ima niwanchistaq? Ay, kay qhincha hermanos, ay, kay k'ancha phuku hermanos, evangélicos. Hermano, evangelioqa mana noqachu ni qanchu kanki. Evangelioqa Jesucristo. Y cuando qanta nishasunku evangelio kasqaykirayku, mana qantachu nisasunki, sinoqa kikin Tata Diosta nisanku, porque mana noqachu cruzpi wañurqani, sinoqa Jesucristo kashan dueño evangeliomanta. Ah, cuando uj católico runa uqharikamun contraykita, entonces mana contraykitachu sayarisan, sinoqa Jesucristo contranta uqharishan. Y Tata Dios ima nerqataj? Noqa justiciata ruwasaj nerqa. Imatá qan creekunki kasqaykita nerqa? Khuru jallp'amanta ruwasqa, si ñoqa kawsayta qoyki. Pitaj kay mundota ruwarqa? Pitaj parata parachimun? Runaqa kay jina alqorakuyninwan munan todavía alqorakuyta Tata Diosman. Machayllachu. Qankuna rikunkichis chay ñapis killaña pasarqoshan. Jaqay Turquía cheqanpi, hermanos. Manaraj chay terremoto kashajtin, Semana faltashajtin, 25 pastoresta hermano Atilata jina wañuchinku plaza chawpipi evangelio predicasqankurayku. Porque paykuna ma yachanku, ma munankuchu evangelio chayananta. Y semananmantaj, mayk'ataj chay terremoto chayamun, 7 punto bajo 8 bajo Richter grado. Semejante, hermano, rascacielos, edificios. Imapaj karqa? Wakin runaqa ninku, Noqaqa contra el sismo wasita ruwashani. Imanintaj Bibliapi? Pichus noqamanta alqorakuwaj, ni imapis kankichejchu. Jallp'amanta kankichej, jallp'aman noqa kutirpachisqaykichej, ninchu manachu? Achay kunanqa jamushan. A. Mana Tata Diosqa, hermano, kay k'ata churinta kachamorqachu, hermano, runata juzgananpaj, sinoqa más bien kay runata salvananpaj. Pero runatajrí ma creenchu kay palabrapi. Wasanchan. Todavía ninku, ay Dios ma munakuwanchu. Diosqa chhikata munakun kay mundota. Más bien runa wasanchan. Runa wasanchan. De que Dios nerqa ama waj dioskunata ruwakunkichu. Ama chay dioskunaman k'umuykukunkichu. Ama tusunkichu. Qan kanki papito lindo que me estás escuchando por las redes sociales, papito lindo católico. ¿Dónde está tu Biblia católica? Leeremos, hermano, la Biblia. May Biblia qan kanki católico catecista. Chay Biblia catecispata leey. Chay Biblia cateciskapipis papito, mamita linda, sabes imanintaj. Ama waj dioskunaman k'umuykukunkichu, nitaj qonqorikunkichu, nitaj yupaychankichu. Noqaqa fuerte celosomin kani nispa nin Tata Dios atiyniyoj. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Ladoykipi kajta niy, ama burlakuychu Jesucristomanta. Si pi qanmanta burlakusunki hermano kasqaykirayku, mana qanwanchu hermano burlakushan. Chayrayku noqa ma kasunichu, tukuypis a veces ñoqatapis nin, ay kay pastor chkam kay parapuku. Hermano, noqa nini, Señor, perdonay kay runa masiyta, porque ma yachanchu lo que imatachus niwasqanta. Yachanmanchu chayqa tatay ma jina niwanmanchu, porque yachani pitachus, hermano, porque ma noqachu evangelio kani. Mana noqachu cruzpi wañurqani. Nitaq Dios, Tata Diosninchik ñoqatachu, hermano, kay mundoman kachamuwarqa, sinoqa Jesucristota kachamurqa. Y entonces ñoqa chayraykutaq Bibliapiqa nin, sutiyta apasqaykichirayku qankunapis nin, estropeasqas, choqaykusqas, thoqaykusqas, chejnisqa kankichej. Pero pichus tukukuykama sinch'ita sayaj, chaymin salvasqa kanqa niwanchis Tata Dios. Makiykiwan yupaychay Iglesia de Cristo. Y simiykiwantaq jatunchay nispa, Aleluya! Pi kawsan? Chayrayku nin Tata Dios kaypi, noqa kani kay punku, noqa nejta yaykojqa nin salvasqa kanqa. Yaykojkunataj nin llojsejkunataj q'omer pastosta tarenqanku. Uj ovejamanta comparawanchis. Cuando qankuna ovejasta michinkichis campopi chay palashani chay tawa chaki ovejasmanta, kaypeqa ovejas iskay chakisniyoj kankichis. Kaypi kashankichis ovejas iskay chakisniyoj, chaypitaj kashankichis carneritos iskay chakisniyoj. Tata Dios parlan chaymanta, comparan. ¿Ya? Entonces, cuando qan campopi chay tawa chakiyoj ovejasta michinki, cuando qan ch'aki lomasman kachanki, chay ovejaqa sajsakunchu, contentakunchu, wiritachu, phuti, tullu. Chari manachu? Igualito, qankuna kaypi hermanos, hamunkichis hermanos, sumachaj pastosta mikhuj. Imataj chay pastos? Palabra. Ahora, muchas iglesiaspi ma predicakunchu chay palabra. Polo milagro, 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 milagro. Qolqe apame, que apame. No, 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 no. Tapurins Bibliamanta, tullus. Kusikunaykis tiyan Tata Dios hermano kaypi uj pastorta chura uj pastor churapusunkichis de que q'omer pastorta sumaq palabras atiykichis mikhuchiyta. A ver, chay ovejaqa chay q'omer pastota yacharqokun, q'ayantin kacharinki. Cheqetantachu kachaykun manachu? Qampis kayman hamunki, ma haqaypis sumaqtapuni palabrata entienderini. Cheqetantachari hampullankitaq manachu? Ahora, pitaq huchayuq ajinata iglesiankumanta lluqsimpunanpaq? Kikin pastores. Chari manachu? Igualito. Sí, pero chay iglesiapi kikillantataq predicanku porque waj evangelioqa makanchu, evangelioqa kikillan, palabraqa ujlla qosqa kashan tukuynin mundontinpaq. Es que predicadoreslla mana kajkunata yachachinku. Mana parlankuchu palabramanta. Y chay ovejaqa pasto, pastota mikhurqa yachasqanmanqa q'ayantin minchantinqa cheqetanta rirqapunqa, eh? Sin grito. Uj puntachador qhepanta wakin icharí. Qan familiaykiman thampurqapunki kayman, tukuy sitio llojserqampunkuchu manachu. Pero qanqa mana Diosmantachu ayqekushanki, saqepushanki chay iglesiata, ¿por qué? Porque ma allintachu yachachinku, chaylla saqepushanki. Mana qanqa Diosmantaqa t'aqakushankichu. Más bien, astawan munashanki wakichikuyta, uj q'oñi iglesia kayta, wapitu kayta, porque nin Tata Diosqa wapu iglesiata, uj q'oñi iglesiata hamuspa uqharikaponqa. Chiri, ila iglesiatataj nin, buah, gomitanqa siminmanta. Mayqen kayta munanki? Tapuri hermanoykita, mayqen kayta munanki? Chiri iglesia o q'oñi iglesia? Ladoykipi kajta ni, q'oñi iglesia kanaykipajqa allin q'omer pastosta mikhunayki tiyan. T'ajllarikuy, aleluya. Versículos 10. Suwaqa nin jamun suwanallanpaj. Y a veces ñoqa kanichu suwa pastor por si un caso, ¿no? Ma noqa ni pip ovejantapis rispa suwamunichu. Suwa kayman chayqa hermanosniy rajtamuymancha mana ni pi yachasqanta. Noqa nini puni, qan piensarikuy hermano. Nin, suwaqa hamun suwanallanpaj, wañuchinanpajtaj, y tukuchinanpajtaj ima, ichari manachu? Noqarí jamuni nin kawsayniyuq kanaykipaj, aswan junt'asqa kawsayniyuq kanaykipaj jamuni nin. T'ajllarikuy, aleluya. Ahora, tapurisqaykitaj, pitaj kunan chay suwa? Diabloa. Diablo may chhikata kaymanta también suwarqollawanchista, ovejasninchista mundopi kalqollashankuta suwarqowanchis ari. Pero ama dejakunachu, sigue orana, kutirimullanqankuta, amén. Excelente. Chayrayku kaypi Tata Dios nisarqa, suwaqa hamun suwa suwananpaj. A ver, wasiykimuq suwa hamun, gratischu hamun? Apakapunanpuni tiyan imaykita, ichari manachu? Ajinatata cuando diablo hamusunki, visitasunki wasiykiman, imatapis ruwanpuni, ichari manachu? Imatapis ruwananpuni tiyan. Chayta parlashawanchis. Wañuchinanpaj nin y tukuchinanpajtaj. Diabloqa, hermano, munan imaman jamorqa. Wañuchej, mithaj, tukuchej y wañuchej supayqa jamorqa. Y kayta familiaykipi ruwashan. Chayta may chhika familianchispi ruwashan. ¿Eh? Pero Jesucristori, noqari nin Jesucristo. Noqaqa jamurqani nin kawsayniyuq kanaykipaq. Fuerte aplausos, aleluya. Tata Dios nisunki, noqaqa jamurqani waway kawsayniyuq kanaykipaq. Aswan junt'asqa kawsayniyuq kanaykipaq. Uj parlaypiqa nisun, uj kawsaytawanpis yapayusqaykiraj nisasunki. Ala, noqamanta t'ukurispa qhawariy. Noqapis qankuna católico jina kani 20 añosniykama, 20 añosniy, fu, mana kaj, no ve? Aunque kay uyaypi cicatriz queda, mana kaj. Diabloqa chayrayku jamusqa suwaj, mithachej, wañuchej y tukuchej. ¿Sabes qué? Ñoqayku Arancibia mamaypata wawasnin chunka karqayku, kunan quincitayana kawsayku. Pitaj qharaykuwarqayku supayman? Kikin tatayku, kikin mamasniyku, titin abuelosniyku. Pitaj Diosninchis tatay? Kay waway, kay cumperarishani. Eh? Pitaj kasqa burrukunaj Diosninku, tata, Santa, tata Santiago. Chayman qharaykusqa karqayku. Pero maypachachus entrakukorqani Señorman, ujtawan manaña familiayta wañuychamunchu. Pero si wañuypis chayamun, yachani wañuymanta kanraj uj kawsay. Chaytataj Jesucristopis nerqa, kunanqa wañuyqa noqamantaqa mana ati, ati kallpachakuyta atinchu. Ñoqa wañuyta atiparqani nin Jesucristo, ajinallatataj qankunapis wañuyta atipallankichejtaj. Chaytataj Primera Corintiospi ima nerqataj, primero wañusqas kajkuna primerota nin kawsarimonqanku, chaymantataj kawsasajkuna oqharisqa kankichej iskay kaj cielopi Jesuswan tinkunapaj. T'ajllarikuy. ¡Qué interesante! Yo sé que familiaykipipis chay yaykuykamun chay suwa, chay sajra supay. A vecesqa chay sajra supaypuni wawaykita o nietoykita, allchhiykita yaykuykun suwakunanpaj. Icharayku wawasninchis suwas kanku. Chay espirituta chayaykamun. Wakintaqa wawasniykita utilizan wañuchinanpaj, chayrayku cuchillo jap'in pitapis t'uqsis wañurpachishan. Hermano, ñuqa yachani chay partemanta. Qankuna uyarinkichis testimonioyta. Aún mayk'a runastachus wañucherqayku Santa Cruzpi. Aún policiasta. Pero kunanqa manaña chay runachu kani. Porque Cristo aterqa cambiayta kawsayniyta. Y chayrayku chay chhika runa hermano creen kay palabrapi, mana noqapichu. Ahora si pi jamun noqata mask'awaj, ñoqaqa presentani, rikuchini punkuta y yanta. Yaykuy kayman nini, ya, chaywan nishani, entregakuy, qhatiy Jesús. Yo pastor, qan churaykuway chayanman, churaykuni ari. Unayqa hermano, jamuj kanku amigosniy, ima yanta rikuchikani, tomarikunachis. Kay oqhallata wañurpachinachis. Icharí? Kunanqa cuando Cristota rejsini, simiymantaqa llojsin de que Jesucristo kasqanta. El único cambiaj kawsayniykita, el único cambiaj wawaykita, cambiaj esposoykita, cambiaj warmiykita, cambiaj chay wawaykita, solo Jesucristo. Pero cree kay palabrapi, cree kay punkupi, cree chayampi, chayampi kasqa Jesucristo, cree paypi. Chaytataj nisunki, sichus qan noqapi creenki, wasiyki, familiayki ñoqata qhatiwanqanku, sirviwanqanku nin. T'ajlariku Iglesia de Cristo. Aleluya. Kosachu manachu kay yachakuy? Fe kawsa. Sutinman. Astawanchu mikhuna munankis, hermanos? Eso, wakin qhawamushankis maypi mikhuna. Noqa kay mikhunaman palashaykis, hermano. Kay t'antamanta palashaykis. Kinsa kaj yachakuymi yaykusunchis. Yachakuyqa kashan, noqa punku kani Dios Tataman chayanapaj nin Jesucristo. Chay kashan yachakuy. Ma llojsipusunchu chaymanta. Kunan tumpitata explicaris kinsa kaj yachakuy imanintaj. Kay pachapi kawsaj runaqa manapuni uyariyta munanchu ari Dios Tataj palabranmantaqa. Qankunaqa manapuni noqamanqa jamuyta munankichijchu nispa nin Jesucristoqa. May chhika runa hermano creenkichu kay pachapi kay palabrapi creesqankuta? Runaqa imanita, ah, runaj qhelqasqallan. A ver, noqa niykichis, cuando gobiernos leykunasta orqhonku junt'ankuchu? Ni siquiera junt'ankuchu. Ni policiaspis junt'ankuchu. Si qan mana licenciayoj kanki, jap'isunku, papeleta qosunkuchu? Ni junt'ankuchu. Normankuqa kashan de que qosunanku chay boletata y pagamunayki tiyan chay 350-ta. Paykunata nisunku, qan multakuy nisunku. Imaykata paganki? 50 pesosta. Listo. ¿No ve? Kay palabraqa manachu junt'akapushan, ah? Sapa letra nisqan junt'akushan. Qankuna uyarinkichis, ¿no ve? A las 12 de mediodía. Tukuy informativospi, canal, can Unitel, Gigavisión, TVB, tukuy parlarisqeta Apocalipsismanta. El libro de Apocalipsis se está cumpliendo. El libro de Apocalipsis está cerquita. El fenómeno de niños se está acercando. ¿Qué fenómeno de niños? Diospaj palabra nisqanqa junt'akapunan tiyan kay mundopi. Chayrayku runaqa nin, Kay palabrayta ma uyarinchu, uyarishaspapis ma kasunchu. Y chayrayku runaqa nin, pierdekapun chay sumaj salvacionninta runa kikillantaj. Hmm? Ama qan pierdeychu chay salvacionta. Salvacionqa mana rantikunchu, hermanos. Rantikusunman cosa kanman, ichari? Tatay, kay wasiy qopusqayki, salvación jaywaykuway, ma kanchu. Si kapusunki, hermano, uj tonelada de qolqeyki chaypi, ni chay tonelada qolqeyki, ni uj qhapaj runa nin atenqachu qolqenwan salvacionta rantiyta. Salvacionqa kay palabrapi, cree kay palabrapi, cree que Jesucristo kasqanta punku, cree que Jesucristo kasqa yan, chaypi atinki gratuitamente salvacionta tariyta. Makiykiwan t'ajllarikuy, simiykitawan jatunchay chay kawsaj Tata Diosta. Aleluya! San Juan capítulo 5 verso 39 a 40. Leerisunchis, anotarikuychis. San Juan 5, 39 al 40. Leerisaj. Qankunaqa Diosmanta qhelqesqataqa allinta nin, hermano, allin kajta qhawariychej. Uj palaypi nishawanchis. Qankuna kunanqa Diostaqa qhelqesqasninta allinta qhawariychis y t'ukuriychis umanchariychis nishawanchis. Imaraykuchus nin, imaraykuchus yuyankichej chay qhelqesqasnejta wiñay kawsayta tarinaykichejta. Chay qhelqesqarí noqamanta willakun. Jinataj, jinataj kawsayta tarinaykichejpajqa qankunaqa manapuni noqaman jamuyta munankichejchu, nin Tata Dios. Qhawariy. Uyariychikuna ima nintaj. Qankuna Diosmanta qhelqesqata allinta nin qhawariychis, leeriychis. Imaraykuchus nin, yuyankichej chay qhelqesqasneyqa wiñay kawsayman ari tarichisonqachis. Ima nintaj? Si qankuna kay palabrasniyta uyarinkichis, creenkichis nin, entonces chay nejta qankuna atinkichis ñoqapi creeyta nin. Ajinataj nin, kawsayta tarinaykichejpajqa qankunaqa nin, manapuni noqamanqa jamuyta munankichejchu. Runaqa ma munanchu, haku cultuma hermano ninkichari, haku yupaychana wasim, ma chantalla ya. Ichari manachu. May chhika noqanchikpata wawasninchik kashanraj, ichari familiayki, tal vez tatayki, mamayki, tal vez kaypi kashankichik wawalla, tata mamaqa manaraj. Todavía sabes que tata mama nin, piensarikuspachá kay cultoman rishanki. Imamanchus chayman rinki, pis kachashasunki. En vez que apoyanaykita. Nipuni apoyasonqankuchu hermanos. Creenkichischu hermano cuando ñoqa entregakurqani sapitay kay familiaymanta Arancibia Floresmanta. Uf, Arancibia Floresqa hermano kanku hatun familia. Tukuy kay comunidad Alto Aranjuez uj patronllata sirvirqanku chay punt'ita kashanku Arancibia Flores Pumacusis. Y tintirito karqanku idólatras. Y ñoqataj sapita entregakuni. Creenkichu hermano paykuna fácil recibiwasqankuta? Sabes ima nispataj tinkuspa familiares niwanqanku? Diablo, k'anchapoco, Hernando Siles, hermano, chay Hernando Siles, ¿no ve? Chayta. Primusni, hermanosni, aleluya, k'anchapoco, qhincha hermano. Ajinata pasariwaj kanku. ¿Acaso facilchu karqa hermano recibinawanku? ¿Eh? Pero chayta uyarishaspapis ñoqaqa sumajtapuni ari garrapata jina ch'ipayarqani Tata Diosman. Sabes que qanta oqharisorqa primero k'anchay ganaykipaj, uj kachi jina saborta qonaykipaj familiaykiman. K'anchaqa ma ninchu, ay noqaqa kay qanllata k'anchaykusaj. K'anchaqa uj wasipi tukuyta k'anchan. Tata Dios qanta churasorqa chay k'anchay kanaykipaj, tukuy familiaykita k'anchanaykipaj. Pero k'anchanayki tiyan allin kaj ruwayo, ma tomakuyllawantajchu, khaninakuywanchu, phiñanakuywanchu, maqanakuywanchu, jakunta imanarpasqaykichá mana chaywanchu. Sinoqa cambianayki tiyan palabraman jina kawsaj runa, kawsaj warmi, kawsaj wawa, chay kanayki tiyan, kawsaj awichitu. Chayta rikuspataj familiayki imanonqankutaj, wa, ciertomantapuni jina kayqa cambiarpasan. ¿Eh? Noqatapis ma, ciertomantapuni kay Lucianoqa cambiashan. Icharí, kunan tukuy familia Arancibia, Tata Diosta sirvikunku. Manaña kanchu rosquete, manaña kanchu matrimoniospa hermano aqhaswan. La mayoría hermanos casadakunku. Qan kanki k'anchay, qan kanki chay kachi saborta qoj familiaykiman. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Maychika runa pierdekapun. Jinallatataj nin kawsayta tarinaykichejpajqa qankunaqa manapuni noqaman jamuyta munankichejchu. Kaykunasta leeya, anotakuy chaykunata hermano, predicapuy wawasniykiman. Qhawariy imaynatataj qan rechazasanki chay salvacionta. De repente, ¿cuánta juventud está aquí? ¿No ves sentado? ¿Cuánta juventud le dice, ah, ¿cómo te vas a ir a la iglesia de rompecanes? La juventud hay que tener 2 chicas, 4 chicas, hay que chupar, hay que bailar, hay que mover las caderas. Así te dice el mundano. Hermano, nunca caigas a esa trampa del diablo. Rechaza esas palabras. Acércate más a Cristo. Amén. Wakinpeqa nisun, Diosqa perdonallan, ojsitoqa ma imananchu esto choqaygarpay, rikumusasonkichik, mata pastor niyki. Watejmanta ojsito choqaykurinki, ojsitomantataq semanaman pasayapunki. Ajina supayqa. Kay palabrata qhawariy runa qhesachan. Imaychika runa qhesachan chay palabrata. Tal vez primeritopi qampis qhesachaj karqanki, chari. Tal vez qan hermano kay radiota uyarikuq warmiyki o esposoyki o wayki, apagaychis kay radiota nej kanki. Kunan apagador kaypi kashanki hap'ichidor. Ladoykipi kajta nej, manaraj cristiano kashajti, a ver, en contra chari karqanki evangeliorayku nej, tapuri, a ver, tapuri, tapuri, tapuri. Porque Fabianmantapis noqa recién testimonio, cuando Pablo chayarqa, imaman chayman rinki, sonsones nin. No sé kunan kay sonso imatas kaypi noqawan kashan. Pitaq kayta palachisunki chay sonso diablo ari. Amén, hermanos. Pero cuando qan chay sonsoykita orqhonki, entonces kicharanki sonqetuykita y creenki chay punkupi chay anta munanki thaskiyta, entonces kunanqa qanña kanki, hermano, avivador, echaré manacha. Eso pues, chaypaj Tata Dios, hermano, qanti ñoqata orqhuwarqanchis. Mana por casualidad, hermano, familiaykipi Tata Dios qanta sapitaykita uqharisunki, ama manchariwaychu. Ladoykipi kajtani, ama mancharichu, tal vez sapitayki familiaykimanta kanki, hermano, evangélico, k'anchay kachi, ama mancharichu. Kanayki tiyan ni Elías, kanayki tiyan Eliasa. Amén. ¿Qué causa? Sotima. Y a su nombre le damos. Diablo atipasqachu manachu? Pi atiparqa? Pitaq punku? Pitaq yan? Mashkas munankichis Dios tataman chayayta. Qhatiy Jesucristota. Interesante, ¿verdad? Tawakaj yachakuyman chayasunchis. Ma lluqsipushanichu, hermano, palabramanta. Kikin palabrasta, kikin palaykunata, versículos palan chayta palamushaykichis. Tawakaj yachakuyman. Yachakuyqa kashan, noqa punku kani Dios tataman chayanapaj nin Jesucristo. Tukuy ovej, tukuy nin hermano, tukuy ovejasqa chay punkunikta yaykunanku tiyan. Chay punkuqa Jesucristo. Habla, tapurisqaykis uj ovejamanta, tawa chakiyuq ovejamanta. Uj oveja corralninpis, hermano, uj punkullaw, ¿no ve? Chay punkullanta yaykunan tiyan. A veces pikunachis, hermano, ovejami chi yachankichis, kankichis astutos, ovejatapis yachachinkichis. Noqaypata suero y hermanos nin Oruro ladopi. Tal vez makanchu, hermano, paypata noqa esposayqa, hermanos ni ancha pobre llaqtamanta. Pero mani nichu chaywanqa esposayta qan pobre kanki, más bien makunan pobrechu kanchis. Y sabes que, hermanos, cuando kay sueroyta qhawani, ovejasninta imaynatapunitaq yachachin. Primerota, sabes que nin, llamasta, llamasnin kapu, llamastapis nin, jara, jara, jara. Entonces, cuando nin jara, jara, primero te yaykunku china llamas. Chaymantataq nin, hermano, jara machu. Entonces, jara machu, imata chay jara machu. Entonces, cuando nin jara machu, y chay machusqa uj kanchamanta yaykupaq kasqanku, pero kashan uj punku yaykunankupaq. ¿Eh? Entonces, jara wawa. Entonces nin, puro uñallamitas yaykupullankutaq wak corralninkuman. Y noqa nini, qué sorprendente. Kay animales kanankupaq uyarikunku. Pero runari, runa kananchispaj, Santo Dios. Ovejasninpi kikillantaj. Y chaymanta nillantaj, ¿eh? Ovejasninta nin. Curralcha, curralcha. Tumpata aymarawan palanku, ¿no ve? Curralcha. Curralcha oveja, curralcha macho. Puro carnero chayman. Curralcha ovejas, curralcha ovejas, puro ovejas. Curralcha nin ovejitas. Puro uña ovejitas, hermano. Uj corralninkuman. Qué interesante. Y ñoqa chay ch'isi nini. Imaynatach chanta yachachinki kay ovejasniykitari nini. Imaynatach qan yachachinki ovejasniykiman noqapis ajinata yachachini niwan. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Kunanpitaj noqaypa ovejasniy. Tata Dios churamunqa qankunata ovejasta ñawpaqeyman allinta michisunaypaj. Wakenqa ma uyarikunkichis chunus kankichis, qhasi ningrikichiswan sap'iykichejña hermanos. Qhasichin allin pastostapis mikhuchaychis. Interesante, ¿verdad, hermanos? Entonces kaypi parlan, hermano, uj ovejamanta, tawa kaj yachakuypi. Tukuy ovejasqa nin chay punkunejta yaykunanku tiyan, chay punkuqa Jesucristo. Uj palaypi nin, ovejaqa rejsin punkunta, mayqen punkuntachi yaykunan tiyan chay samakunan wasiman. Qampis kunan rejsiy, hermano, janaj pachaman chayanapaj pitaj kasqa chay punku y pitaj kasqa chayan. Como oveja y como corderitos chay lotepi. Como nini, como warmis, como qharis yachaychis. Punku kasqa Jesucristo, yan kasqa Jesucristo, Jesu chayanapaj cieloman, chay ovejita sina. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. San Juan 10, 7 al 8. San Juan 10, 7 al 8. Leerisaj. Jesús uj kutitawan paykunaman nerqa. Mana Jesús ch'inyakorqachu. Tal vez, hermano, ay, kay waway, qhasi parlani, pastor, manaña munani parlayta. Jesús qhawari. Watejmanta Jesús kaypi parlallanta. Jesús uj kutitawan paykunaman nerqa. Ladoykipi kajta nin, mashkha kutitapis parlapanallaykipuni tiyan. Pi kawsan? ¿Sabes qué, hermano? Uj pacha, hermano, mamay operakusharqa, mamita, ¿ya? Incluso kay mamayta operasqaña. Y sigue kawsashallanpuni. Paytaj wañuyta munallan, nitaq wañuy atintachu. Ñuqa nini, mamay, ama wañuy mask'akuychu, kay hinaña nipuni wañuy atinkichu. Dejay que Tata Dios wañuychu churapusnanta, ama qan churakuychu, ñawpaqeyki mana nini noqa ves. ¿Sabes qué, hermano? Kay última operación ninkupi, uyariwaychis, hermano. Chayrayku nin, imatachus kay simiyki parlanqa, ¿no ve? Creenki kay palabrapi tukuyman ruwasqa kanqa. ¿Sabes qué? Tukuyman análisis, tukuyman mamitaypaj karqaña. Y doctor Taboada karqa hermano Castropi, y kay doctor Taboada oficinanpi palaspita noqaqa Jesusmanta, kay palabramanta. ¿Sabes qué? Chay doctor hasta rabiaykurqa nirqa. ¿Sabes ima niwantaq? Por favor, amañataq oficinay o cafetería ukhupiqa Diosmanta parlay. Doctor, oficinaykipipis, bañoykipipis, maypipis tarikuy, sigue Jesusmanta willasqayki. ¿Eh? Es que muchas veces munanku paykuna ch'inyachiwaychejta. Cuando ciego, Marte, ciego Martineota yuyarikunkichejchu. Cuando munasarqanku ch'inyachiyta, imatá ruwarqa pay astawan? Uj parlaypeqa astawan parlay, astawan qhaparikuy. Amén. Y entonces manaña ni manayta aterqachu, tukuyman pay willakusan. Aquí tengo un cliente, hermano che, que nunca para de hablar de Jesús, dice. Hasta payña parlarisha, ñuqa kusirichini, no ve, hasta paytaña parlarchani Jesusmanta. Qué lindo. Y entonces, ¿sabes qué, hermano? Mamita yaykun, hermano, cirugiaman. Y cirugiamanta orqhomun Taboada. Y sabes nin, doctor niwan Taboada, mamayki mas resistenqachu, mejor kaypi firmay, cirugía kuskanninpi wañupunqa. Mana wañunqachu, doctor. Jesucristo operanqa, mana qhanchu. Todos los ves hablas de Jesucristo. Si Jesucristo es el doctor, ¿sí o no? Jesucristo es el médico. Jesucristo dice, te falta abogado, yo soy el fiel abogado, te dice. ¿Y por qué tienes que parar de no hablar de Jesús? Habla de Jesucristo. Parlay Jesucristomanta. Manaña kanchu virgencita, ay mamita virgencita, ay mamita virgencita, qonqapuy. ¿Y sabes qué? Incluso, según uj runa leyman kamachiyninmanqa, chay doctor Taboadata atiykuman karqa carcelman churayta. Porque uj doctor yacharqa que si mana aguantanqachu, imaynatataq pay cirugíaman apayusharqa. Eso tenía pena de cárcel. Pero no como buen cristiano evangélico kani, te perdono doctor, pero si tú no vas a operar, Dios va a poner otro doctor, Jesús va a poner otro doctor. Chaypi rikhurerqa doctor Dorado. Y doctor Dorado, y chaypi hermano, noqa pichus karqa doctor Dorado ma yacharqanichu. Pero yuyayniyman chayamorqa Tata Dios churamorqa chay sutita. Mask'ay doctor Doradota. Y doctor Doradoqa chay pasasharqa. Y ñoqata nin, doctor, ¿no conoces al doctor Dorado? Yo soy, me dice. Tú tienes que operar a mi mamá. A ver dónde están sus resultados. Y doctor yaykun. Y entonces doctor niwan, no, normal va a aguantar tu mamá, me dice. ¿Se va a operar? Claro que sí, doctor. Escúchame, doctor, porque tú no lo vas a operar, le he dicho. Jesucristo va a operar. Tus manos va a utilizar. Y el doctor Dorado me dice, si tu fe es así, así será hecho, hijo, me dice. ¡Ah! Tukuy sonqoykuwan niya, aleluya. ¿Y sabes qué, mamita, operaku? Hermanayta chaypi qhoña tataqoyta waqar. No, en vez que waqanaykichis, imajtin ma creenkichichu Jesucristopi? Y hermano, doctor, qallarin punkuta kicharamuyta, pasaniwan, ch'unchulanta jina jina rikuchiwan, miraniwan. Wow, doctor, ¿te gusta comérselo? Cómetelo la carne. Entonces, hermano, cree que hay Jesucristopi. Chay falta noqanchis, hermano, parlananchis Jesucristomanta. Jesucristo sutinpi tukimata ruway. Jesucristo sutinpi estudiay. Jesucristo sutinpi viajay. Jesucristo sutinpi uj llank'anata rimas k'amuy tarinki. Jesucristo sutinpi ri, hermano, chay carcelman, hermano, visitanki, hermano, carcelman llojsimonqa. Jesucristo sutinpi ri hospitalman, hermano, makisniykiwan aceitewan unji. Jesucristo sutinpi llojsimonqa salvo y sano hospitalmanta. Parlay Jesucristomanta. Ama p'enqakuychu. Amén, hermano. Chayrayku pay nisharqa kaypi uyariychej. Jesús uj kutitawan paykunaman nerqa, Cheqatapuni niykichej, noqa kani punkoqa, nispa. Manapuni runaqa entienderqachu chaypipis ujtawanpis niykichis, ujtawanpis niykichis, ma sayk'ukorqachu Jesús. Qanqa muchas veces, pastorqa, ajinata nirpawanku, manaña munanichu parlayta hermanomanta, manaña willanita munanichu Jesucristomanta. Watejmanta willamuy, parlay niy, watejmanta parlay niy, watejmanta riy willamuy, watejmanta parlay Jesucristomanta. Ichanta pastor, mayk'ajkama parlasaj, hasta qonqorikunankama, hasta sonqonpi creenankama y siminwantaj ninanta, noqa kunan Señor qhatisqayki, sirvisqayki. Chaymantaqa yachallanqaña. Payñataj wajkunata parlaj sayamunqa y ganamullanqata. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Amén. Noqamanta ñawpajta, uyarich, ñoqamanta ñawpajtaqa jamorqanku. Chaykunaqa suwas kanku, salteadores, ovejasta nin paykunata nin mana uyarerqankuchu. Ahora uyariwaychis, noqamanta jamoj ñawpajta pita kashan chayta pimanta referikun chay anticristo. Chayrayku uyariychis kayta, noqamanta ñawpajta jamorqanku chaykunaqa suwas kanku, salteajkunataj, ovejastaj paykunata mana uyarinankuchu tiyan. Ama chayrayku qankuna hermano uyariychischu chay falsos predicadores jamusanku chayta. Uyariychis kayta, pueblo Israel Mesiasta suyashan. Yachankichis informativospi chay sapa día llojsimushan. Pero mana paykunaqa chay Mesías wañusqamanta kawsarisqa Mesiastachu suyashanku. Paykunaqa suyashanku chay Mesías uj runa Que maypichus jamonqa nispa noqa kani chay Cristo. Y Bibliaqa sutin chayta anticristo. Ima niyta munan? Antes que venga Cristo, vendrá el anticristo. Y a muchos engañará. Chayrayku ama qan hermano creenkichu. ¿Sabes qué? Jaqaypi uj Cristo kashan, milagrosta ruwashan. Jaku! Bibliapeqa nin, ama riychu. Aún nin hermano, chay, chay, chay anticristos. Kunan rikunkichis hermanosniy, maypis hermano kunan mundontinta llojsimushaña chay evangelio kikisitun rikunkichis hermano, iglesia luciferano. Chari, iglesia Lucifer. Campañasninta ruwanqa sapa orana que mana Boliviaman yaykumunanpaj. Orana ashkhata. Entonces, hermanos, chaykunaqa nin hasta runata hermano uqharirikapunqanku iman imantas imanta rikunki qolqeta uqharikapun no ve? Ajinata nin runata uqharirikapunqa. Y runaqa nin, Lucianoqa ma kaytaqa ruwanchu, jaqaypi ruwashanku, jaku ripu-". Ripuychis a k'askakuychis, pero pichus palabraman yachakojqa nin mana kasunqachu. Ovejasqa paykunata nin mana uyarejllapis churakunqankuchu. Chaymanta kay último tiemposta hermano, cuidakunaykichis tiyan hermanos, hermanas. Ministerios de alabanza. Último tiempospi kashanchis bíblicamente kay tukuyman jamushan hermano. Chayrayku hermano yachachishaykichis chaykunata hermanosniy. Ama maymanpis rillawaychischu, ladoykipi kajta niy, kay corralniyki. Ovejaqa corralninta rejsin. Maymantapis chayampun corralninman. Está bien, iskay diatapis tal vez waj corralpi chhikiralpakuspa kamun uj ovejata qholokunanrayku, pero kutirimun corralninman. Ladoykipi kajta niy, ovejaqa corralninta rejsin. Ladoykipi kajta niy, rejsiyki chay corralninchis. Sayakuy, fuerte aplausos, churquita, aleluya. Interesante, ¿verdad, hermanos? Interesante. Puñuykanchu manachu? Mana kanchu, es que rijch'arishankichis, atento. Porque ma pierde kapunayki tiyan kay palabrasta. Pi kawsan, hermanos? Eso. Noqamanta ñawpajta jamorqanku nin chaykunaqa suwas kanku, salteaqkuna kanku. Ovejastaj paykunataqa mana uyarinankuchu tiyan. Ima niyta munan? Si qankuna kashankichis allin preparasqa, mana pitapis uyarillankichejchu. Sinoqa qanqa siempre palabraman sayakuspa churkita sayanki corralniykipi. Chaymantapis yachachiwanchis. Phishqa kaj yachakuyman chayasunchis. Yachakuyqa kashan, ñoqa punku kani Dios Tataman chayanapajqa nin Jesucristo. Chari? Uyariychis. Chanta uj runa karqa, qhawariy, uj runata tapurisunchis, kay runata rikusunchis. Kay runata incluso Jesús predicasharqa. Paywan kuska discípulon kasharqapis, qhawariy, kay runata. Chanta karqa uj runa karqa, sutinqa Felipe. Paytaj tapurqa, nerqa, Señor Jesús, Dios Tatata rikuchiwayku, nispa. Chayllata munayku yachayta, nispa nerqa chay Felipeqa. Uyariwaychis, hermano, runaqa ajina kanchis. ¿Sabes qué karqa uj runa Felipe? Kay ladopi kashankis Felipes, kay ladopitaj Felipas. May chika kutitaña predicani, predicani, pero no sé, sigue tapukuyniykichiswan. Suk'umpanamantapis palapaniña, ay, mana nin churakunachu chay trapotaqa, sigue. Imajina kanki Felipa ni ladoykipi ima sutikunki ni. Si mana kay palabra uyarinkichu, Felipa sutikunki kunanmanta ni. Qhari masita chaypi ni, si mana qan kay palabra uyarinkichu, kunanmanta sutichasqayki Felipita ni. Uyariychis, karqa uj runa uj Felipe. Mana entiendesqachu kay Felipe. Qallarerqa watejmanta tapukuyta. Si Jesús mayta explicasharqa paykunata, hermanosniy. A ver, ima partepi chayta parlan? Libro San Juanpi, capítulo 14, verso 8 al verso 10. Leerisunchej. Qampis tal vez kay Felipe jina kanki, chay Felipa jina. San Juan 14, 8 al 10. Leerisaj, uyariychis. Chanta Felipe payqa nerqa, Señorníy, Dios Tatata rikuchiwayku, chayllata munayku, nispa. Uyariychis kunan, Jesús kutichin Felipeman, uyariychis, uyariychis, tal vez qampis chay tapukoj kanki. Kay Felipe kayta tapukoj qhawariy, uyariychis, tal vez qampis chay kanki. Chanta nin Felipeqa payta nerqa, pita? Jesusta. Señor Jesús, Dios Tatata rikuchiwayku, chayta munani nerqa. Chayllata munani yachayta nisharqa. Ahora, Jesús qhawariy kutichin. Uyariychis kay kutichiyta. Jesustaj payman kuticherqa, Felipe, Felipas, Felipe, chay chhika unaytaña qankunawan kani. Manarajchu rejsiwanki? Noqata rejsiwajqa Tataytapis asikunña. Imaynatataj niwanki, Dios Tataman rikuchiway nisparí? Versículos 10. Manachu creenki noqa Dios Tatapi kasqayta, Felipe, Felipa? Paytaj noqapi. Willaykichisñaqa, chay nisqataqa mana noqallamantachu palaykichej. Noqaqa nin Dios Tatamanta chay ruwasqasninta ruwani. ¿Entiendenquis, hermano? Bien claro. Kaypi uj runa karqa, ma entiendesqachu, tal vez qampis ajina kashanki, mana entiendej kaypi. Kay Felipeqa nin culto tukukuytawan maypachas Jesús yachacherqa, yachachisqantawan nerqa, Jesús, munani yacharichinawayquita. Munani Dios Tataj yannin rikuchinawaykita nisharqa. ¿Eh? Tal vez qampis kunan tapukun, kunan yachankiña qan, Dios Tataj yannin pitaj kasqa? Jesucristo. Pitaj kasqa punku? Pitaj yan kasqa? Dios Tataman chayanapaj pitaj kasqa yan? Pitaj kasqa punku? Manañachu kanki Felipe? Manañachu kanki Felipas? Eso, por favor. Entonces kaypi Jesús explica, kay chhika unaytaña ñoqa qankunawan kashani, manapunirajchu kunankama entiendenkichej. Si ñoqata rejsiwankichej, tataytapis ña rejsinkichejña nin. Uj palaypi, pero si qankuna mana ñoqapi creenkichejchu, nillataj tataytapis rejsinkichejchu. Icharí manachu? Entonces chay sabatistastaqa chaywan goleanchis. Chastumantaqa ma munanku palayta. Sabat, sabat, sabadomantaqa munanku palayta. Samarikuna sábado. Arí, yachani que samarikuna p'unchayqa sábado mana domingochu nini. Pero y kaytari imajtin kunanqa uyariyki noqa jina uyariwaya nini. ¿Ah? Ñoqa nini, imaynatá munanki Diosman chayayta? Si Diosman chayanapaj punku Jesucristo. Si Diosman chayanapaj Jesucristo yan. Paykunaqa, sabes, pita suyashanku? Eliasta suyashanku. Ñawpajqa suyasharqanku Enocta. ¿Eh? Entonces, totalmente falsa doctrina. Noqa tapuriykichis, pita suyashanchis? Uj sutilla kashan tukuy mundontinpaj tukuy runa suyashanchis. Pita? Jesucristota. Phuyus patapi rikhurimunanta, uj phututu qhaparimunanta, wañusqas kajkuna Cristopi y kawsasajkuna Cristopi, uj ñawi ch'ilmiypi oqharisqa kanapaj. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Interesante, ¿verdad, hermanos? Ima nachu. Y entonces kay Felipe entienderqa. Ah, ya. Kunanqa entiendeni, entiendeni, entiendeni. Entonces ma kacharikusajchu qanmanta, nerqa Felipe. Si ñoqa munani Diosta rejsiytaqa, entonces ma kacharikusajchu qanmanta. Chari manachu? Imaynatachus esposa nin, ay qan esposoypuni kanki, entonces qanta rejsikapuni manapuni kacharikusqaykichu. ¿No ve? Entonces qampis hermano, ña rejsinkiña Jesucristota, ama kacharikuychu, ama t'aqakuychu, ama llojsipuychu chay yanmanta. Ama ima punkutachus yaykurqanki, ama chay punkutaqa llojsimpuychu, thaskillaypuni ñawpajman, imapis kachun. Amén. Wakin warmisqa, ¿no ve? Ay, suegroy kanqa, ninkichis, phiñanakuy problema tiyan, chay punkullatataj llojserqampunki. Ama qanqa jina kaychu. Ña Tata Diosta rejsejkunaqa, hermano, ña kay punkuta yaykuykunchisña, ña thaskishankiña. Wichullayña. Kallpakullayña. Por eso dice la Biblia, el que persevera hasta el fin, este será salvo. Amén, hermanos. Excelente. Qué interesante. Pusaj kaj yachak, perdón, sojta kaj yachakuy. Yachakuyqa kashan, ñoqa punku kani nin, Dios tataman Jesucristo. Chay yachakuy, ma llojsipusanchischu. Diosqa chay jinatapuni kay pachata munakorqa. Munakusqanraykutaj uj k'ata churinta kachamorqa. Ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa ari wiñay kawsayniyuj kanqa, nispa nerqa Diosqa. Kunan t'ukurisun chastumanta. May chhika runa nin, ma Dios munakunchu. Noqa tapuriyki, si mana munakusunkimanchu, pinijtataj kunitan kawsasanki? Tapuriyki. Imaynata runaqa nin, Dios ma munakunchu kay mundota. Noqa tapuriyki, si mana Dios munakusunkichu, pitaj chay kawsaj samayta qosunki? Tapuriyki, kutichimuy. Porque Génesis libropi imanintaj, capítulo versículo 1, 27 pi, Diosqa nin ñut'u jallp'amanta ruwarqa qharita, y senqanmantaj kawsaj samayta samaykorqa, y runaqa kawsayta qallarerqa. Pitaj chay kawsaj samayta qosasunki? Entonces, imajtintaj ninki que Dios mana munakuwasqanta? Mana munakususqanta? Dios hermano munakun kay mundota. Manaraj Jesucristo kay mundoman jamushajtin, uyariwaychis kaytapis, importante yachanayki hermano. Manaraj Jesucristo kay mundoman jamushajtin, tapurikuy tiyan. Y chanta maypitaj kasharqa chanta chay churin? Chay Jesucristo maypitaj kasharqa? Castellanopeqa ninku, ¿dónde estaría el verbo cuando Dios estaba haciendo el mundo? ¿Dónde estaba el verbo? Verbo significa también el Hijo de Dios. Hermano, quiero decirte, Bibliapeqa nin, el verbo ya estaba con Dios. Chay churinqa ñapis Dioswanña kasharqa. Solo chay churinqa jamunan karqa noqanchis jina aychapi. Chaylla faltarqa. Amén. Chayraykutaj kaypi kunan kay kikin tatan completan chayrayku nin, noqa Dios kani. Chay Diostaj munakuni kay mundota nin. Munakasqayraykutaj nin noqa kunanqa chay k'ata churiyta, chay verbota nin, kachamushiani kay jallp'a pataman. Pillapis nin paypi creejqa salvasqa kananpaj, nispa nisunki Dios. Uj palaypi Diospis nisunki, noqata munanki rejsiwayta Diosta jina, chayrayku noqa kay k'ata churiyta kachamorqani, pay punku y pay yan, y paynejtataj rejsiwanki ñoqata. Así que Diospis nisunki, creey kay churiypi. Fuerte aplausos a Jesús. Yo creo que eso de memoria saben, ¿no? San Juan 3:16. Leerisunchis. Leerisaj, uyariychis. Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kaj chhikata munakorqa, uj k'ata churinta qorqa. Ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñaypaj kawsayniyoj kanqa. Versículos 17. Diosqa mana kay pachaman runasta juchachananpajchu churinta kachamorqa, mana chayqa paynejta salvasqas kanankupaj. T'ajllariku Iglesia de Cristo. Simiykiwan jatunchay, jatunchay, jatunchay. Aleluya. Pi kawsan? Sutinman. Ahí está. Uj palaypi nisasunki, Tata Diosqa nin kay churinta kachamorqa kay mundoman. Pitaj maman karqa? Mana rejsinkichejchu? María. Mana Marita chay iglesia católicopi chijchilla sayasan, mana chaychu, hermanos. Mana Maritachu salvasonqa. Sabes, mashkhas ima ninkutaj? Maritapis salvakonqapuni, maman nenqa Jesusman, wawanta nenqa salvarillay nispas, nana. Cuando Jesucristo predicasharqa kaypi, no yachach kay jallp'a patapi, no ve? Ima nerqataj, hermano, uj discípulo? Mamaykiwan, hermanoykiwan jawaman wajyasunku. Jesucristo ima nerqataj? Mamayqa, hermanosniyqa kanku pikunachus kaypi palabrayta uyarisunku, chaykuna kanku. Riynimuy chay mamayta, Nimuy chay hermanoyta. ¡Qué palabra de Jesucristo! Manerqachu pay, sabes que hermanitos tumpitata shuriwaychis, warmi wajyamusawan y waway wajyamusawan. Ma kachayakapurqachu. ¿Eh? Jesús imanerqataq. Mamayqa, hermanosniyqa, kaykuna kanku. Porque paykuna uyarishawanku noqata nisqasniyta. Nispa nimuy chay mamayman y nispa nimuy chay hermanoyman. Aya, ripurqa. Chari manachu. Entonces, hermanos, chayrayku muchas veces cuando predicashajti, a veces wawasniy nimanku, papi, mis cumpleaños es mañana, estoy en Argentina. Cuando llego de Argentina, si hay tiempo, lo hacemos. O si no, pasaremos así por alto. No es primero el cumpleaños, primero es mi Cristo. Joaquín, tanto se hacen problema por cumpleaños. Ahora, señor, gaman mayoricos cumpleaños, está bien, hermano, dame Pero cuanto más tata Dios no gaman yaricón. Ahora sacan con yaricón dice, está bien también. Amén, hermanos. Entonces, kaypi hermanos ni tata Dios nisarqa, Diosqa chhikatapuni kay mundota munakusqa. Chari manachu? Chay munakusqanraykutaq pita kachamusqa? Chay k'ata churinta. Kay versículos 17, k'achitu palabra, kay gustawan. Imaninta? Diosqa mana kay pachaman, pachaman runasta huchachananpaqchu churintaqa kachamusqa. Mana chayqa payniqta salvasqas kanankupaq. Qué interesante. Entonces, imaynatataq nisunchis, ay Dios, ma munakunchu kay mundota llaqtayta. Diosqa munakun. Lo que pasa es que qan wasanchanki ajinata. Imaynatas warmiykiwan puñunki, ¿no ve? Y de repente phiñanarpakunkis, ¿no ve? Mana phiñanakuspaqa, ah, mamita ajinapi, ¿no ve? Qué bonito palanarikunkuch, ¿no ve? Phiñanarpakunkis, ama nawaychu. Rikurpachinki jinata, ujpis, ¿no ve? Wasaykita, espaldaykita rikuchinki. Qan lo mismo ajinata Tata Diosta wasanchashanki. Tata Dios nisunki ama kayta ruwaychu, pero qanqa, ah, ma, noqa ruwasaj kayta. Qan wasanchanki. ¿Quién le da espalda? ¿Cómo dicen todavía sinvergüenzas que Dios no ama? Dios te ama. Por eso todavía estás con vida. ¿Cómo no vas, cómo vas a decir, hermano? A mí me molesta que digan que Dios no ama. Dios nos ama. Porque Él me ama todavía. Mire, estoy respirando y puedo hablar con ustedes. A pesar cuando Él me lleve, me ama todavía, aunque voy a morirme, yo no voy a morir, porque yo solamente voy a ir a descansar en el cementerio. Porque dice la Biblia, como Jesús estaba, dice, descansando 3 días y 3 noches en el cementerio, luego resucitó. Así también Jesús nos dijo, si ustedes creen en mí, así también vosotros vivirán siempre la eternidad conmigo. Solamente ustedes, dice, van a un descanso. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Y cómo vamos a decir que Dios no ama? Dios munakorqa, munakusqanraykuta hacharayku chay uj Virgen María, chayniqta chay wawa paqarikurqa. Y chay warmi virgenqa kasharqa comprometido Josewan. Pero mana chay Joseqa, chay Mariataqa marq'ariykukurqanachu, mana chay chuchusninmantachu hap'isharqa, mana chay uqhullusninmanchu kachayusharqa. Kunan pero qankuna ves imillas, no ve imillitas kaypi kajankichis. ¿Sí o no? Te quiero, te amo, vas a ser mi comprometido. Ñapis, hermano, maquinta kayman kachaykusasunkiña, qantaq chay siquilarqam uraman kachaykushankiña. ¿Acaso José kay ruwarqachu? Es que comprometido. ¿Acaso cuando José kasharqa comprometido? ¿Acaso Mariata chaypi much'aspachu hermano tukuykuchisharqa? Imajtin qan chaypi, a ver, o qhalla o imillita, chay misk'ita ch'onqaspa tukuychikushanki, ajina ruwashanki. Kachari chay tulluta, por ahí ni siquiera tulluykipischu. Por ahí wajpa tullullanta chaypi jap'iyushanki. Chanta cristiano, evangélico. Ah, kunanqa jina qhamushawankichis ahí. La conciencia, ¿verdad? Ama kaychu sutillamanta cristiano. Kawsay cristiano hina. Manoqa kaypi mana kajta yachachiykichejchu. Qankuna kaymanta llojsispa mana kajta ruwaspa malta parlachinkis evangeliomanta. En vez que allinta evangeliota parlachinata, noqallanchistaj mana kajta parlachinchej. Mana kaj ruwaykunasninchejwan, mana kaj puriyninchejwan, mana kaj thawtisqanchiswan. ¿Sí o no? Y runaqa piensan, ay, pastor ninkucha chayta yachachin, ah. Claro. Chayta runaqa piensan, diabloqa chayllataña churamun. Ni, pastor ninkucha chayta yachachin. Noqaqa ni hayk'aq chayta yachaykichej, ¿sí o no, hermanos? Ni warmiykita laq'anaykita, ni saqmanaykita, ni hayt'anaykita. Nitaq qhenchachakunaykita. Nitaq joventapis antes casadakunaykimanta, hermano, llawq'aykunaykita, puñukapunaykita. Amén, hermanos. Chay razón a veces, hermano, wakin ceremoniasta mana ruwanaypaj. Si me dan espalda, no me dan a mí la espalda. Dios también se arrepintió de haber hecho hombre, dice, ¿no veo o no? De tanto maldad, de tanto pecado que Dios les hablaba, que Dios les decía, la gente seguía cometiendo pecado. Y Dios dice, se arrepintió de haber hecho hombre, de haber hecho la bestia. A veces yo también digo de la misma manera. ¿Por qué me ha traído Dios a estos hombres? Me hacen quedar mal. Por eso ni quiero hacer ceremonia. Dios dice en su palabra. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Yo les pregunto, ¿Dios se arrepintió de haber hecho hombre o no? Se arrepintió. ¿Por qué se ha arrepentido? Por el maldad, por el pecado que ha hecho el hombre. Muchas veces lo mismo me pasa a mí. ¿Quién vive? A su nombre. Makiykiwan tajllarikuy, simiykiwan jatunchay. ¿Sabes qué, hermano? Kay María manaraj nin hermano José tupaykusqachu payta. Entonces, cuando María purikushajtin, como Diosninchik kay mundota chhikata munakorqa, entonces uj ángel chimpaykorqa. Chayrayku warmistaqa nin, angelesrayku warmisqa suk'umpakunaykichis tiyan. Chayri manachu? Eso es bíblico, chay mamatikunchu discutikuy. Ma chayllapichu qhawari, uj ángel incluso Mariaman rikhurerqa. Y chay angeltaj, chay Mariaj matrisninman churaykorqa chay mujuta. Tatan pichus karqa Dios, porque angelesqa sometekunku, hermano, ángeles querubines sujetakunku Diosman, porque kashan Dios mayordomo tukimamanta, y angelesman nerqa, qan riy ángel, jaqay Mariaman, wijsanman churaykuy makiykita, y chaypitaj uj wawa nacikonqa, chay wawa nacikojtintaj ninki sutichananta, Emanuel, o Emanuel significan Jesúa, o Cristo, o Salvador, pichus kay mundota salvananpaj. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Amén. Ahí está. Y chanta imajtinman qankuna suk'umpakuy munankichejchu. Chayrayku mana entiendenichu, hermanosniy. Kay pastores, hermanosniy, no sé imajtinchus ajina kanku. Seguro kaytaqa kay pastor Rivasman jap'ikunkichis. Imaninta? Primeritupeqa puro ataviosniykumanta predicarqa testimonionta. Y al ultimota nin, orqhokuychis kay trapota. ¿Quién le entiende pues a él? Es como noqa nisqaykikunita, hermanosniy. Hermanosniy, amapuni qhenchachakuychischu, amapuni khuchichakuychis sobre. Y q'ayata nisqaychis, hermanoy, khuchichakullay, qhenchachakullay. ¿Quién les entiende? Chayri manachu? Qhawariychis, facilito kay suk'umpanamanta. Primero qharita ruwarqa. Adán, hermano, puñurpasarqa, Adán, Adán puñunankamata jamurqanku ángeles, uj tullutuj aycha urqurqanku y warmita ruwarqanku. Y Primera Corintiospi nin, warmisqa angelesrayku suk'umpakuchej. Ni chaypipis creenkichischu? Cuando qankuna hermano suk'umpakunkichej, a la altura de angelman churakunkichis. Nivel. Pero qan mana atavioyoj kanki, ajina urapi quedanki, azotado. Pero qan warmi churakunki ataviota, entonces a nivel como los ángeles. Sientekunkichis. Chayrayku nerqa, warmeqa angelesrayku suk'umpakuchun umanta. Fuerte aplausos a Cristo. Muy pronto chaymanta predicasaj. Amén. A fondo explicasqaykichis. Amén, hermanos. Entonces, ángel jamorqa, María chaypi kasharqa. Angeltaj chimpaykorqa. María, kunan uj wawa qampi engendrakonqa. Chay wawatataj sutichanki. Jesús Salvadorta, kay mundota salvananpaj. Imaynatataj kunanqa noqa wijsallikuymanri? Mana qharin tupasqalla. Imanenqataj José? Ama manchariychu warmi María. Imaynatachus ñoqa qanta parlaparqayki, ajinata jaqay Joseta ñoqa parlapasaj. Angelqa jatarikaporqa ladonmanta. Mariaj wijsanmanqa mana Josechu chay mujunta t'akaykorqa. Chayrayku Tata Dios chay k'ata churinta kachamorqa, kikin Diosllataj angelnejta kachaykamusharqa, kikin Tatan Jesucristota ruwasharqa. Amén. Chayrayku Jesucristoqa mana juchata ruwarqachu. Chayrayku cuando qan tatayki juchasapa y wawanpis juchasapa, ¿no ve? Claro, tatayki chay mujuta ch'ajchuykusunki, chay mamayki larq'etama p'ampaykun y isqun q'illamantaj t'akarpamusunki, ña! Entonces, cuando wiñanki, jovenyanki, ima nintaj? Tatayki borracho, wawanpis borracho, ima ninkutaj? Kikin tatan akayqa borracho, claro, mujunmanta ari. Ichari? De que Diosninchis mana juchata munakorqachu, de que juchata chejnerqa, Jesucristopis kikillantataj chejnikorqa. Kunan qan chay Jesucristopi creenki, yawarninwan rantikusorqa, kunan qanpis nerqa, noqa imaynatachus kawsani, ajinata a kawsay nisunki. Chay kawsajkuna chay ñawi ch'ilmiypeqa ripusunchis Iglesia de Cristo. T'ajllarikuy. Amén, hermanos. Kayqa Jesús paqarimun. Chay Jesús wiñan. Y chay Jesús vidanta qorqa. Manaraj Jesucristo jamushajtin, uyariwaychis, wakin iglesiaspi chayta ruwanku. Mashkhas parlanku parece Espíritu Santomanta. No sé si es verdad, ma yachanichu. De que paykunaqa q'uwakunkuraj. Ma creenchu runaqa pantananta, willakunanta. Manaraj Jesucristo jamushajtenqa, si uj runa juchallerqa, apana karqa uj uña wañuchisqata. Chayrí, palomillosta apananchis karqa. Chaytataj sacerdotes chay altarman khanananku karqa, yawarninkuta ch'ajchunanku karqa, chaywantaj rixin juchasniyki pampachanan karqa. Y Jesustaj nin, kunanqa manaña chaykunataqa munanichu ñoqaqa nin. Ñoqa karqani uj cordero inocente ofrecekorqani uj holocaustota jina wañuyman, kunanqa nin, noqa yawarniypi tukuy juchasniykita yawarniy llimphuchasunki nisunki. Chaypajtaj ja Tata Diosqa nisunki, creey kay palabraypi, sonqoykipi creey, simiykiwantaj confiesay, y noqa kasqayta el único salvadorniyki y tukuy juchasniykita pampachasaj y ukhu mama qocha ukhuman choqaykusaj. Astawan ma yuyarikusajchu nin. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Ahora tapurisqaykichis, Dios munakunchu kay mundota manachu? Imajtin munakun? Pita kachamorqa? Imajtin munakun? Ak'ata churinta kachamorqa. Imapaj kachamorqa? Pillapis paypi creejqa salvasqa kananpaj. Diosqa nin churinta kachamorqa juchachananpaj. Amén. Amén, mana. Imaynataj chay? Uyaricha, leech, leech, ñaqa parlashaniñaqa. Diosqa nin hermano churinta kachamorqa kay mundota juchachananpaj. Amén. Mana. Mana chayqa imapaj apamorqa? Ah, salvasqa kananpaj. Ahora, pitaq juchayoj hermano chay salvacionta pierdekapunanpaj? Imatá ruwanchej? Wasanchanchis. Imaynatachus warmiyki wasanchasunki waj qhariwan. Imaynatachus qosayki waj warmiwan wasanchasunki, verdad? Imaynatachus hermano Fabián enamoradayki uj enamoradota ripakus wasancharpasunki. Ajinata noqanchis wasanchanchis Jesucristota chay mana kajkunata munakusqanchisrayku. Ahí está. Y todavía ninchej, Diosqa ma munakunchu kay mundota. Payqa munakun. Chaytataj nerqa, sichus ñoqaman kay llajta kutirikamuwanman nisqasniyta uyarinman chayqa, castiganay kashajtinpis, mana castigasajchu, sonqoyta nanachikusaj. Ah, dispuesto kashan Diosqa, Jesucristoqa kay Bolivia suyunchejta perdonananpaj. Kayta niykichis, Kaymanta, hermano, akayman orasun, porque cerquita kashanchis, hermano, uj gobiernota ajllananchispaj. Orasunchej uj gobiernota Tata Dios churapunawanchispaj kay pachapi, hermanosniy, uj cristianota. Tata Diosta manchachikojta. Qhaparisun. Munayku uj gobiernota Salvadorpi jina. ¿Qué gobierno? Un pastor, hermano, en El Salvador gobernando. Qué lindo, alabado esa es nación. Orana, makinchispi kashan. Imanen Tata Dios, oraychis a gobiernoykichejpaj, allin kananpaj. Qallarisun orayta. Tata Dios, hermano, ajllachun uj gobiernota. Primero, Tata Diosta manchachikojta, mana qolqeta munakojtachu, mana idolatrata munakojtachu. Tata Dios ajllachun primerota Diosta manchachikojta. Si Diosta manchachikonqa chayqa mana kanqachu bulugracia. Si Diosta manchachikonqa chayqachu mana kanqachu hermanosniy ari lantisman jaywaykunanchis tukimata. Si Diosta manchachikoj gobiernanchisqa mana ni pita imamantapis injuishallanqachu, mana pitapis mana kajmanta qhatiykachallanqachu. Maychus cheqanta ruwanqa. Si juchan karqa, juchanmantaqa rinallan atiyan. Si mana juchan karqachu, mana rinanchu tiyan. Chay gobiernota necesitanchis. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Qué cachito, ¿verdad? Si Jesucristo sutinpi mañasunchis, imanintaq Biblia? Sichus sutiypi nin mañakuwankichej tukimata, Tataytaj nin apachimusunqachis. Uj palaypi nerqa, si qankuna creenkichis ñoqapi, tukuy imata mañakuwaychis y ñoqataj qosqaykichis. Jesucristo sutinpi, fuerte aplausos a Cristo Jesús. Kaywan tukuchasaj. Qanchis kaj yachakuy. Tal vez qan kayta uyarimushanki, a través por los redes sociales también uyarinki. Tal vez kay palabra sonqoykiman chayanqa. Pero kay yachakuy kashan. Noqa punku kani Dios Tataman chayanapaj nin Jesucristo. Sichus kay palabrapi creenki chayqa, Sonqoykipitaj creenki chayqa, simiykiwantaj runakunaj chawpipi ninki chayqa, Jesucristo kasqanta como el único Salvadorniyki, salvasqa kanki y sanoyachisqa kanki nisunki Tata Dios. Ahora, si qan creenki chay palabrapi, hermano, sumaj creesqayki. Tal vez kunan jamunki por primera vez y kay palabrapi creenki, jamunki, entregakunki Tata Diosman. Romanos capítulo 10, verso 9 al 10 leerisaj. Imanintaj? Sichus simiykiwan runaspaj uyarisqanta ninki Jesús Señor kasqanta, creenkitaj sonqoykipi Dios wañusqamanta payta kawsarichimusqanta chayqa, salvasqa kanki. Runaqa nin sonqonpi creen Dios wañusqanta cheqamanta kawsarimusqanmanta, siminwantaj sut'inchan salvasqa kananpaj. Ahí está. Si qan hermanito jamurqanki por primera vez, qan uyarimushanki kay radiota imanintaj. Sichus qan nin creenki kay palabrapi y ninkitaj Jesús wañusqa ukhukunamanta hermanosniy kawsarimurqanta y creenkitaj sonqoykipi Dios wañusqamanta paykunata kawsarichimusqanta chayqa, salvasqa kanki nisunki. Entonces runaqa hermano kay palabrata uyarispa kay sonqonta kicharinan tiyan uj punkuta jina. Amén, hermanos. Y dejay kay sonqoykiman yaykunanta. Y Cuando pastor wajyamusonqa, qanta jamuy kay ñawpajman y niy, noqa creeni kay palabrapi, sonqoypi, y munani kunantaj simiywan confesayta, entregakuyta Tata Diosman. Si kayta ruwanki chayqa nin, salvasqa kanki y sanoyachisqa kanki. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Creeni, hermano, kay palabra k'achitu kasqanta kawsayniykipaj y fortalecesonqa ashkhata, hermanos, ni kay ayunupi yacharikunchej. Kay yachakuy karqa Tata Diospaj palabranmanta. Noqa punku kani Dios Tataman chayanapaj nin Jesucristo. Mana kanchu astawan waj suti, hermanos, ni. Mana kanchu astawan waj punkus. Mana kanchu waj astawan yankunas. Uj punkulla, uj yanlla. Chayqa Jesucristo. Y chaypi cree. Y chaytataj willamuy. Y chaytataj parlamuy tukuy cheqanpi. Amén, hermanos, ni. Tata Dios ashkhata bendecipusonqachis, hermanos, ni kay palabramanta, kay tardapi yachakusqaykichismanta. Que la paz y el comunión del Espíritu Santo esté con ustedes. Muchas gracias. Que Dios les bendiga a todos aquellos que nos están viendo a través por YouTube, por las redes sociales. Muchas gracias.